O bod da, croeso cynnes chi i'r oedfa bore yma, croeso arbennig os chi'n ymweld â ni. Mae'n hyfryd cael eich cwmni chi gyda ni y bore yma, ni'n gweddio byddwn ni'n profi Duw yn agos ato ni wrth i ni addoli fe gyda'n gilydd. Emyr sy'n arwen ni yn y ddoliad bore yma. Ni'n cofio hefyd am Gwydion, mae'n pregethu'n Horeb yn Merthyr bore yma, am Emeirion yn pregethu yng Nghaerfyrddin yn yr Eglwys Efengyledd fyna bore yma a heno. Cofiwch aros gyda ni ar y diwedd am baned ac yna bydd ysgol Sul i'r plant yn cychwyn tua 11:45. Mae yna wahoddiad i fynd i gael cinio draw yn tŷ Emyr y Catrin, os hoffech chi. Felly cofiwch am hynny nes mlaen. Ac yna, yn ystod yr wythnos, cwrdd gweddi nos Fawrth fan hyn, fel arfer am 7:45. Paned y sgwrs bore dydd Mercher am 9:10. Cyfle drafod emyn ar-lein gyda wyn nos Iau am 8. Bore coffi yma am 10. Ac yna brecwast merched bore dydd Sadwrn nesaf am 9:30 wedi 10. Diolch hefyd i'r rai buodd gyda'r dysgwyr ddo. Gobeithio oedd hynny yn gyfarfod da. A cofiwch bod y Caster y Mis yn mynd at waith Lydia Adams sydd yn gweithio gyda myfyrwyr yn Slofenia. Ni'n gobeithio clywed mwy am y gwaith hynny yn yr oedfa heno. Bydd oedfa yma am 5:00 os dwi mynd o dan arweinydd Emyr ac Emyr eto bydd gyda ni Sul nesaf. Dyna'r coeddiadau. Newn ni ddechrau'r oedfa'n iawn a troi at Dduw mewn gweddi. Arglwydd Dduw, ni yn diolch yn fawr i ti am y fraint sydd gyda ni bore yma i ddod at yn gilydd i daddoli di. Ni'n diolch i ti bod ti wedi trefnu y diwrnod i ni gael y rhyddid i wneud hynny. Ac ni'n diolch i ti bod ni ddim yn unig yn dod fan hyn gyda'n gilydd, ond gyda dy blant di ar hyd a lled yn byd ni. Bod ni'n cael rhagflas o'r hyn
wyt ti wedi paratoi ar ein cyfer ni un dydd. Ac o Dduw, ni'n gweddio a byddwn ni'n profi rhyw awel o'r nefoedd yn y naddoliad ni heddi. Byddwn ni'n ymwybodol bod ni'n dod o flaen y Duw sydd yn trefnu bob peth, yn cynnal bob peth trwy ei air. Bod ni'n dod o flaen yr un sydd wedi rhoi ei hun yn aberth yn ein lle ni, fel bod ni'n profi maddeiant pechodau a gobaith bywyd tragwyddol, a bod hyn yn cael ei gadarnhau i ni a argyhoeddi ni trwy waith yr ysbryd lan yn ein calonau ni bore yma, a trwy dy air di y bore yma. O Dduw, ni'n gweddio bydden y fwynhad a phleser yn addoliad ni heddi, ac wrth i ni orffen y dydd, ni'n gweddio bydden ni'n gallu edrych nôl a gweld dy law di arno ni. A mae'r peth ni'n cofio yn fwy na dim yw dy fawredd di, a pwy wyt ti, a'r hyn wyt ti wedi gwneud trosto ni yn yr arglwydd Iesu Grist. A bydden ni fe gael y clod i gyd heddi, ac yn roedfa hon, mwyn dy enw mawr di dy hun. Amen. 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 Diolch ti, Rodri. Ni'n mynd i ganu rhif un yn yr atodiad. A mi ti gofio amdana fi am yr trydydd pennill yn dweud hyn. Mor ddofn yw fy nghlwy, fe o'n am geidwad am hiacha. A'r alwad mwyn y meddyg da. Dof fel yr wyf, dof fel yr wyf. Sa'n gwybod os chi wedi bod i weld doctor yn ddiweddar, neu wedi trio gweld doctor yn ddiweddar. Yr arglwydd Iesu Grist yw y meddyg da, yr un sy'n gallu'n iachau ni, yr un sy'n gallu rhoi gorffwys i ni. Felly, nw'n ni sefyll i ganu mawl gyda'n gilydd.
Am droi eto bore yma at yr Efengyl yn ôl Marc. Ni'n dal yn y bennod gyntaf. Ni'n mynd i ganolbwyntio bore yma ar adnod 29 i 39, ond na i ddarllen o adnod 14 ymlaen i ddiwedd y bennod. Felly Marc pennod 1 a dechrau yn adnod 14. Dyma air Duw. Wedi i Ioan fydyddiwr gael ei garcharu, daeth Iesu i Galilea, gan gyhoeddi Efengyl Duw, a dweud, mae'r amser wedi ei gyflawni, ac mae teyrnas Dduw wedi dod yn agos. Edifarhewch a chredwch yr Efengyl. Wrth gerdded ar lan môr Galilea, gwelodd Iesu Seimon a'i frawd Andreas yn bwrw rhwyd i'r môr. Pysgotwyr oeddent. Dywedodd Iesu wrthynt, dewch ar fy ôl i, ac fe'ch gnaf yn bysgotwyr dynion. A gadawsant ei rhwydau ar unwaith a'i ganlynydd. Wedi iddo fynd ymlaen ychydig, gwelodd Iago, fab Zebedeis, ac Ioan ei frawd. Roeddent wrthi yn cyweirio'r rhwydau yn y cwch. Galwodd hwythau ar unwaith, a chan adael ei tad Zebedeis yn y cwch gyda'r gweision, eithant ymaith ar ei ôl ef. Deithant i Gapernaim, ac yna, ar y saboth, aeth ef i mewn i'r synagog a dechrau dysgu. Roedd y bobl yn synnu at yr hyn yr oedd yn ei ddysgu, oherwydd yr oedd yn ei dysgu fel un ag awdurdod ganddo, ac nid fel yr ysgrifenyddion. Yn ei synagog yr oedd dyn ag ysbryd aflan ynddo. Gweiddodd hwnnw gan ddweud, beth sydd a fyny di â ni, Iesu o Nazareth? A wyt ti wedi dod i'n dyfetha ni? Mi o'n pwy wyt ti, Sanct Duw. Ceryddodd Iesu ef ar geiriau, taw, dos allan ohono. A chan ei ysgytian a rhoi bloedd uchel aeth yr ysbryd aflan allan ohono. Syfrydanwyd pawb nes troi a holi ei gilydd, beth yw hyn? Dyma ddysgeidiaeth newydd ac iddi awdurdod. Mae hwn yn gorchymyn hyd yn oed yr ysbrydion aflan a hwythau'n ufuddhau iddo. Ac aeth y sôn amdano ar led, ar unwaith, trwy holl gymdogaeth Galilea. Ac yna wedi dod allan o'r synagog, eithant i dŷ Seimon ac Andreas gydag Iago ac Ioan. Ac roedd mam yng nghyfraith Seimon yn gorwedd yn wael dan dwymyn. Dywedasant wrtho amdani yn ddioed, aeth yntau ati, a gafael yn ei llaw, a'i chodi. Gadawodd y dwymyn hi, a dechreuodd hithau weini arnynt. Gyda'r nos, a'r haul wedi machlyd, a roeddent yn dwyn ato yr holl gleifion, a'r rhai oedd wedi ei meddiannu gan gythreiliaid. Ac yr oedd yr holl tref wedi ymgynnull wrth y drws. Iachaodd ef lawer oedd yn glaf dan amrywiol afiechydon, a bwriodd allan lawer o gythreiliaid. Ac ni adawai'r cythreiliaid ddweud gair oherwydd ei bod yn ei adnabod. Bore tranoeth yn gynnar iawn, cododd ef, ac aeth allan. Aeth ymaith i le unig, ac yno yr oedd yn gweddio. Aeth Seimon a'i gymdeithion i chwilio amdano, ac wedi dod o hyd iddo dywedasant wrtho, mae pawb yn dygeisio di. Dywedodd yntau wrthynt, awn ymlaen i'r trefi nesaf, i mi gael pregethu yno hefyd, oherwydd i hynny y deithim allan. Ac fe aeth
drwy holl Galilea gan bregethu yn ei synagogau hwy a bwrw allan gythreiliaid. Daeth dyn gwahanglwyfus ato ac erfyn arno ar ei luniau a dweud, os mynnu gellu fy nglanhau. A chan dostyrio, estynodd ef ei law, a chyffwrdd ag ef, a dweud wrtho, yr wyf yn mynnu, glanhau'r di. Yma dawodd y gwahanglwyf ag ef ar unwaith a glanhawyd ef. Ac wedi ei rybuddion llym, gyrrodd Iesu ef ymaith ar ei union, a dweud wrtho, gwylia na ddywedi ddim wrth neb. Ond os a dangos dy hun i'r offeiriad, ac offra yma dros dy lanhad yr hyn a orchmynodd Moses yn dystiolaeth gyhoeddus. Ond aeth yntau allan a dechrau rhoi'r hanes i gyd ar goedd a'i deini ar led. Fel na allai Iesu mwyach fynd i mewn yn agored i unrhyw dref. Roedd yn aros y tu allan, mewn lleoedd unig. Ac eto, roedd pobl yn dod ato o bob cyfeiriad. Amen. Diolch i Dduw am ei air. A ni'n mynd i gael stori i'r plant nawr, os yw'r plant eisiau dod ymlaen. Okay. Fan hyn. Be sydd gen i? Planhigyn. Dyma un o hoff planhigion fi sydd gen i yn y tŷ. Mae gen i lot. Mae gen i rai sydd yn well na hwn, ond oedd y bach yn rhy fawr i ddod. So fi wedi dod am hwn yn lle. Okay? Mae'n neis, ynddo? Beth sy'n neis am hwn i fi, yw mae'r dail yn lliwiau gwahanol, okay, arno fe. Maen nhw'n siap neis, a fi hefyd rili'n hoffi'r pot sydd gen i fan hyn. Okay? Fi'n rili hoffi hwn. A i ofalu ar ôl fi weithiau angen golchi'r pot yma. Fi'n cario fe'n ofalus, achos fi ddim eisiau gollwng a bydd e'n torri. Fi ddim eisiau taro fe a bydd e'n chipio. Fi ddim yn siŵr bod tecwyn yn aros i ffwrdd, tecwyn ci fi'n aros i ffwrdd, rhag ond bod e'n bwrw fe. Okay? Fi angen edrych ar ôl y pot yma. A fi weithiau hyd yn oed yn golchi'r dail i wneud yn siŵr bod dim dwst a pethau arno nhw. Okay? Nawr, ydy hwnna i gyd yn mynd i cadw'r planhigyn yn fyw? Na, dim o gwbl. Y pethau tu allan yw hwn, really. Os fi eisiau edrych ar ôl y peth pwysig yw mewn fyna. Beth sy'n mewn fyna? Y pridd a y gwreiddiau. Iawn, ni'n methu gweld y gwreiddiau. Maen nhw yn y pridd, ni'n methu gweld nhw fyna, ond maen nhw yna. A fi angen edrych ar ôl y gwreiddiau mewn fan hyn. Sut fi'n mynd i wneud hwnna? Rhoi dŵr. Pwysig iawn. Ond, fi ddim jyst yn rhoi dŵr a dŵr a dŵr, neu falle bydd e'n boddi. Chi angen gwybod faint o ddŵr i roi iddo fe. Fi hefyd falle bach. Weithiau, fi'n rhoi fel drops bwyd yn y dŵr, i wneud yn siŵr bod e'n cael digon o bwyd i tyfu'n iach. Weithiau, fi'n rhoi drops olew special, i lladd unrhyw pryfed, achos falle bydd pryfed eisiau bwyta'r gwreiddiau. Okay? So mae llwyth o bethau gwahanol fi angen wneud i edrych ar ôl okay? A mae hwnna i gyd yn digwydd tu fewn. A mae hwnna'n atgoffa fi tipyn bach o corff ni. Mae corff ni ar y tu allan. Ni'n gallu gweld y corff, fel y pot yma. Mae'n bwysig edrych ar ôl y corff, drwy cadw'n heini, golchi, pethau fel yna. Mae'n bwysig cadw'r corff yn iach. Ond, y peth mwyaf pwysig yw tu fewn i ni. Rhywbeth ni'n methu gweld, yr enaid. Okay, yr enaid. Nawr, ydy'r planhigyn yma yn mynd i fyw am byth? Na. Na i trial cadw yn fyw am mor hir a fi'n gallu, ond bydd e'n marw rhywbryd. A mae hwnna'r un peth efo'n corff ni. Ni'n gallu edrych ar ôl a ni'n mynd i fyw, ond ydyn ni'n byw am byth? Na. Ond mae'r enaid y tu fewn yn byw am byth. Mae hwnna'n rhywbeth lot mwy pwysig i edrych ar ôl. Fi'n gallu edrych ar ôl y pot a'r dail, ond mae'n mwy pwysig i fi edrych ar ôl y gwreiddiau sydd tu fewn y pot. Okay? A ni newydd gweld Iesu Grist yn y darlleniad yn neud rhywbeth. Nathoch chi sylwi, beth oedd Iesu Grist yn neud i pobl? Oedd loads o pobl yn dod, a beth oedd e'n neud iddyn nhw? Oedd e'n iachau nhw. Oedd e ddim yn dweud, mae'r corff yn useless, chi ddim angen y corff, just enaid chi angen.
oedd e'n edrych ar ôl corff bobl, oedd e'n gwella nhw. Ond, oedd e wedi gwella pawb. Achos beth ni'n clywed ar y diwedd, oedd yna mwy yn dod i cael ei gwella, ond beth oedd Iesu Grist yn dweud, reit, ewn ni mlaen i'r pentref nesaf. Oedd e ddim wedi gwella pawb eto, ond mae Iesu'n gwybod, mae yna rhywbeth mwy pwysig yn y gwella corff pawb. Fi eisiau mynd a gwella enaid pawb. Oedd Iesu eisiau mynd i'r lle nesaf i pregethu a dweud i nhw am Duw. Dyna beth sy'n mwy pwysig i Iesu Grist. Okay? Os ydych chi, falle yn helpu mam neu dad yn dyfrio planhigion, yn yr ardd neu mewn pots, mae hwnna'n ffordd da o atgoffa ni, mae Iesu Grist wedi rhoi ffordd i achub ein enaid ni. Iawn, rhywbeth sy'n mynd i para am byth. A mae yna lot mwy pwysig na newid lliw gwall ni edrych yn cool, neu gwisgo dillad cool, neu cadw'n lan. Oedd Iesu Grist siŵr o fod bach yn frwnt trwy cerdded bob man. Oedd e'n rhoi pobl arall a rhoi enaid pobl yn gyntaf. Okay, mae yna rhywbeth da i cofio. Reit, da iawn chi am wrando. Diolch bed. O'n i'n mynd i ganu eto, rhif 23 yn Grymal 2. Ffyddlon un, di-gyfnewid. Oesol un, ti yw craig fy hedd. Arna ti rwy'n dibynnu. Galwaf arna ti drachefn a thrachefn. Nawn ni sefyll i ganu dyn gilydd.
yn ei weddio efo'n gilydd. Nw'n ni droi at Dduw. O arglwydd ein Duw, i ni'n diolch i ti am yr hyn ni wedi ddarllen bore yma. A chyfle i glywed mwy am yr arglwydd Iesu Grist. Dad, ni wedi clywed amdano fe yn codi yn gynnar ar y sil, i fynd i ffeindio lle tawel i weddio ac i gael cymundeb gyda'i dad yn y nef. A ni'n diolch bore yma bod tad yr arglwydd Iesu Grist a gallu bod yn dad i ni hefyd trwy ffydd. A ni'n diolch bod ni yn gallu dod, falle ddim o'r gynnar â hynny arglwydd, ond i ni'n dod at y ti ar y sil ar ddydd cynta'r wythnos, dydd yr atgyfodiad, ac yn dygeisio di fel ein tad ni. Ac yn gofyn arna ti i ddod yn agos ato ni. A arglwydd, ni'n diolch bod ni'n dod bore yma at un sydd yn ffyddlon, at un sydd yn gyson. Yn diolch bod ni'n dod at un sydd yn graig, cadarn, rydyn ni'n gallu adeiladu'n bywyd arni ac a profi gorffwys yng nghanol stormydd bywyd. Ni'n diolch bod ni'n dod at waredwr, meddyg, sydd â chonsyrn a gofal dros nid yn unig ein corff ni. Ond Dad, ni'n diolch am ein cyrff. Yn diolch bod ti wedi rhoi yr pethau rhyfeddol yma i ni i gael byw yn y byd yma. Diolch bod ni'n gallu clywed a gweld a blasu ac arogli a teimlo a profi'r byd yma yn ei brydferthwch. Ond Dad, diolch bod gen ti ofal hefyd am ein henaid. Mae gen ti gonsyrn am ein henaid tragwyddol ni. Ac arglwydd, ni'n gweddio bore yma nawr arna ti i ddod yn agos mwyn i ni brofi dy iachawdwriaeth, arglwydd. Iacha ni. Arglwydd, falle bod yna rai yma sydd yn stryglo yn gorfforol, yn wan, yn teimlo yn flinedig, yn teimlo'n sal ac yn dioddef mewn rhyw ffordd. Ac arglwydd ni'n gweddio, neud di ymyrryd. Arglwydd trigar ha. O Dad, ni'n gwybod mae'n angen penna ni'r bore yma yw i gael profi maddeiant pechodau. Cael clirio ein dyled ni ger dy frond i cael tangnefedd o wybod ein bod ni yn blant i ti. Ac arglwydd ni'n gofyn felly y bydde pob un yma'n profi'r gorffwys yna os gweli di fod yn dda. Wrth i ni feddwl am yr arglwydd Iesu nawr a'r hyn oedd e'n ei wneud, a'r hyn oedd e'n ei ddysgu. Arglwydd, gad i ni rhyfeddu ar mor wych yw yr arglwydd Iesu. A gad i ni brofi fel ein meddyg ni. Sgweli di fod yn dda. Dad, i ni'n diolch i ti am arwyddion o dy ras di yn ein gwlad ni. Arglwydd, ni'n diolch bod ni yn clywed yn fwy ac yn fwy am bobl yn dygeisio di. A pobl yn chwilio. A pobl sydd wedi gweld bod y byd yma ddim yn gallu cynnig gorffwys, ddim yn gallu cynnig atebion. Ac arglwydd yn chwilio amdano ti, yn chwilio am fywyd tragwyddol. Arglwydd, a wneud di alw pobl ato ti dy hun ac a wneud di'n helpu ni fel eglwys. Helpa ni i ddweud wrth eraill a pwyntio eraill at yr arglwydd Iesu Grist. Arglwydd, clyw ein gweddi nawr. I ni am daddoli di. I ni am dygaru di. I ni am dynabod di. I ni am taflu ein holl pryderon arna ti. Arglwydd, bydd yn agos felly. A bod ni'n gofyn yn enw
ac yn heiddiant yr arglwydd Iesu Grist. Amen. Amen. Ni'n mynd i ganu o'r llyfr y Mynen a Phedwar. Oedd y bobl yn dod at yr arglwydd Iesu heb gael ei gwahodd. Ond nhw'n chwilio amdano fe. Ond mae yna wahoddiad wrth gwrs. Diolch, bechaduried, tlodion, clwyfus, cleifion o bob rhyw. Crist sy'n barod i'ch gwaredu, llawn tosuri yw mab Duw. Nac am heiwch, abl ac ewyllysgar yw. Nawn ni sefyll i ganu. Wel, trwch gyda fi i Marc, penod 1. Ni wedi bod yn gweithio'n ffordd trwy'r benod gyntaf yma, yn gweld chydig bach o wythnos i wythnos yn fwy am y teyrnas Dduw sydd wedi dod yn agos ym mherson Iesu Grist. Ni wedi bod yn gweld be mae'r deyrnas yma fel, sut mae'r deyrnas yma'n edrych. Ni wedi clywed am ddilynwyr annisgwyl y brenin. Yna, nathon ni glywed am awdurdod rhyfeddol y brenin. Bore yma, y gair allweddol, fi'n credu, yw blaenoriaeth, priority. Beth yw blaenoriaeth y brenin Iesu? Cywel, pam ydych chi rhywun pwysig, rhywun sy'n mewn awdurdod, yn aml iawn bydd ganddyn nhw restr enfawr o bethau sy'n cymryd eu sylw nhw. Fi'n siŵr tasach chi'n mynd i edrych ar ddyddiadur neu calendar
Keir Starmer neu Donald Trump neu rhyw arlywydd neu rhywun arall. Mae pob munud o'r dydd yn cael ei lenwi ganddyn nhw mewn gwahanol gyfarfodydd ac yn y blaen. A felly mae'n rhaid cael blaenoriaeth neu blaenoriaethau. Yn syml iawn, blaenoriaeth y brenin Iesu yw pregethu. Blaenoriaeth y brenin Iesu yw cyhoeddi neges sydd yn mynd i roi orffwys i'n heneidiau ni. Drychwch ar adnod 38. Dwedodd Iesu wrthynt, awn ymlaen i'r trefi nesaf, i mi gael pregethu yno hefyd, oherwydd i hynny y deithim allan. I hynny y deithim allan. I hynny y des i o'r nefoedd. I hynny y des i i'r byd. I hynny fydd i dod. I mi gael pregethu. Dyma blaenoriaeth Iesu, dyma felly ein blaenoriaeth ni fel eglwys, a dyna wir pam i ni yma bore yma. Achos bod ni eisiau clywed neges sydd yn mynd i roi gorffwys i'n heneidiau ni. Ar wrth gwrs, dyw'r ffaith fod rhywbeth yn blaenoriaeth ddim yn golygu mae dyna'r unig peth sydd yn bwysig. Okay? Na, ddim o gwbl. Ni wedi gweld Iesu yn gwneud pethau eraill yn barod, ni'n mynd i weld yn gwneud pob math o bethau eraill heblaw am bregethu, ond be mae blaenoriaeth yn golygu yw dyma sydd yn dod gyntaf. Dyma sydd angen cael y lle pwysica. Dyma'r peth i ni ddim yn gallu ei esgeiluso. Mae'n rhaid i bobl clywed y newyddion da, a dyna pam y peth cyntaf ni'n gweld yn gwneud yn dyfen adnod 15 yw hyn. Mae'r amser wedi gyflawni, mae teyrnas Dduw wedi dod yn agos, edif ar hewch a chredwch yr efengyl. Mae pobl gorfod clywed y newyddion yma, achos dyma'r unig neges sy'n mynd i roi gorffwys tragwyddol i ni. Nawr, cyn bod ni'n cyrraedd hynny, cyn bod ni'n cyrraedd y flaenoriaeth, fi eisiau i ni weld rhywbeth arall yn gyntaf, sef hyn. Mae gan Iesu gonsyrn am ein gorffwys corfforol. Ni'n gorfod dechrau fan hyn, achos dyna lle mae'r hanes yn dechrau. Mae gan Iesu gonsyrn am ein gorffwys corfforol. Mae gan Iesu gonsyrn dros chi, dros eich corff chi, dros eich meddwl chi, dros eich iechyd chi. Nathon ni weld yn dod yn yr hanes flaenorol, os o'ch chi yma, mae Iesu wedi dangos ei awdurdod. Awdurdod dros pwerau ysbrydol drogionus. Mae'n gallu bwrw allan cythreiliaid gyda gair. A beth sy'n dod yn amlwg wrth i ni ddarllen ymlaen yw doedd hynny ddim yn ddigwyddiad unigryw. Nid just one-off oedd hynny. Mae awdurdod Iesu'n ymestyn tu hwnt i hynny. A felly ni'n clywed, maen nhw'n gadael y synagog ac maen nhw'n mynd o dydyn nhw i dŷ Seimon ac Andreas. Ac ni'n clywed fod mam yng nghyfraith Seimon yn gorwedd yn wael dan dwymyn. Mae ganddi ffifr, ni ddim yn siŵr yn union beth sy'n bod arni, ond mae'n sal, mae'n glaf yn y gwely. Be mae Iesu'n gwneud? Mae'n ddisgrifiad gwych yn dydi, aeth yn tai ati, gafal yn ei llaw a'i chodi. A dwi ddim jyst yn gweud, come on, stop a cwyno, just mas o ti. Na, gadawodd y dwymyn hi, a dechreuodd hithau weini arnynt. Mae'r gallu gan Iesu yw iachau hi yn syth. Mae hi nid jyst yn dechrau teimlo'n well neu'n araf yn dod at ei phethau, mae'n syth yn codi ac mae hi'n llawn egni a brwdfrydydd i wasanaethu. Nag yw hynny'n rhyfeddol? Mae'n siŵr bod lot ohoni wedi clywed hyn o'r blaen. Falle bod ni wedi clywed am Iesu'n iachau afiechydon gwaith na hyn. A felly ni ddim jyst yn stopio am funud i feddwl, waw, be sy'n dynnu fan hyn? Mae dynnu Iesu y meddyg da.
y meddyg mawr, a mae ganddo fe gynsarn dros yr wraig yma yn sal yn y gwely gyda twymyn. Mae ganddo fe gynsarn dros chi y bore yma, beth bynnag i chi'n ei wynebu. Os ydy'r pethau chi'n gwynebu yng ngolwg y byd yn fawr neu'n bethau cymharol fach, mae ganddo fe gynsarn. Nawr, fel byddwch chi'n disgwyl, mae pobl yn hoffi siarad yn dyn nhw. Pan mae rhywbeth fel hyn yn digwydd, mae pobl yn siarad. Maen nhw wedi dechrau siarad nôl yn adnod 28, aeth y sôn amdano ar led ar unwaith trwy holl gymdogaeth Galilea. Mae'r gosip yn dechrau, mae'r grapevine yn mynd, ac mae'n siŵr wedyn ar ôl iachau, mae mae'n cyfraith Seimon fod mwy o fwrlwm. A felly, cyn bo hir, beth sy'n digwydd, adnod 33. Roedd yr holl dref wedi ymgynnull wrth y drws. Pobl yn chwilio. Pobl angen help. Nawr, mae yna ymchwil wedi cael ei wneud yn ddiweddar. Mae sawl un ohonoch chi siŵr o fod wedi clywed amdano fe. Y teitl sydd wedi cael ei roi i'r ymchwil yma yw The Quiet Revival. Ymchwil gan y Feibl Gymdeithas a YouGov. Ymchwil, dilys, difrifol. Ond mae'r ymchwil yma'n rhoi darlun calonogol tu hwnt. Na i ddim yn mewn i'r ffigurau manylion, edrychwch amdano fe, mae'n rhyfeddol, mae'n y gynnydd wedi bod dros y blynyddoedd diwetha, mewn pobl yn mynychu capel neu eglwys, cynnydd yn arbennig ymhlith pobl 18 i 24 oed, ac yn arbennig y dynion ifanc. Yr categori o bobl yna oedd fel petai yn crwydro ac yn pellhau o'r ffydd. Mae yna ddiddordeb ar hyn o bryd. Chwan, ni'n meddwl ein hunan weithio, dyw pobl ddim eisiau clywed. Dyw pobl ddim eisiau gwybod. Dyw nhw ddim eisiau trafod. Dyw hynny ddim yn wir. Ni'n gweld fod hynny ddim yn wir fan hyn, yn Marc pennod 1, mae pobl yn clywed am y peth rhyfeddol yma sydd wedi digwydd, a maen nhw eisiau gweld mwy, a maen nhw eisiau gwybod mwy, a maen nhw eisiau help hefyd. A maen nhw bobl yn cymdeithas ni, yn yw, dys na ddim amser gwell mewn ffordd na nawr i fod yn dweud wrth bobl am yr arglwydd Iesu Grist. Mae'r bobl yma'n dod. Maen nhw eisiau help. Ac wnaethoch chi sylwi pryd mae hyn yn digwydd? Adnod 32, gyda'r nos, a'r haul wedi machlud, gyda'r nos pryd, wel ar y Saboth yn dyfa. Mae Iesu wedi bod yn y synagog yn ystod y Saboth, ac yna wedi iddo fe nosi, unwaith mae'r Saboth ar ben. Mae'r bobl yn dod at Iesu. Y Saboth oedd y dydd o orffwys. Mae'r bobl yma, maen nhw wedi bod yn chwilio am orffwys, yn ceisio gorffwys, ond dyn nhw ddim wedi dod o hyd iddo fe. Ond nawr bod yr haul wedi machlud a mae'r Saboth ar ben, maen nhw'n mentro allan. A maen nhw'n dod at Iesu. A nawr yn dechnegol, mae hi'n ddydd Sul, yn dydy, dydd cyntaf yr wythnos. A be mae Iesu'n cynnig iddyn nhw? Wel, mae'n cynnig gorffwys. Maen nhw wedi cael blas o'r gorffwys dros y Saboth, ond nawr maen nhw'n cael y cyflawniad yn Iesu. Eithon ni gael hufen iaf o'i, mae'n plant ni wedi darganfod tric bach. Mewn siopau hufen iaf, os chi'n gofyn, wnawn nhw roi blas i chi. Gyntaf. Mae'n ffordd i gael bach mwy o hufen iaf na chi'n talu amdano fe. Maen nhw wedi darganfod hynny'n fuan iawn. Chi'n cael blas. Mae'r blas yn hyfryd. Mae'r blas yn dda. Mae'n hufen iaf go iawn. Ond beth ych chi rili eisiau wrth gwrs yw sgwp. Chi eisiau sgwp llawn. Mae'r bobl yma sydd wedi bod yn chwilio am orffwys yn dod at Iesu, a maen nhw'n cael y peth go iawn ynddo fe. Chymod, byddai'r testyn yma wedi bod yn addas iawn ar gyfer ein cyfres ni ar nos Sul ar y frwydr ysbrydol. Yn bydda fe. Chymod, ni'n byw mewn byd sydd yn war zone. A i ni gyd, mewn rhyw ffordd neu gilydd, i ni'n walking wounded.
Ni gyd yn diodde. Yn diodde yn gorfforol, yn seicolegol, yn emosiynol, yn ysbrydol. Mae'r bobl yma'n dod at Iesu mwyn cael ei hiachau. A jyst meddyliwch nawr am y problemau ni'n gwynebu. Na i ddim manylu, ond yn ein plith ni bore yma, yn ein teuluoedd ni ac yn y blaen, mae yna salwch gorfforol yn does. Poenau, cancer, gwendid. Mae yna broblemau meddyliol, trauma, a gyselder, a pryder. Mae yna bobl yma, bore yma, sydd yn diodde o effeithiau y gorffennol. Mae yna bobl yma ac yn ein plith ni sydd di profi caethiwed i bob math o bethau ac i ni gyd yn dod achos bod ni eisiau help. Mae'n ymadrodd yn does, the church is a hospital for sinners, not a museum for saints. A ni dyma mae'r eglwys fod, a ni'n cael blas o hynny. Dyma mae'r teyrnas ddiw fod, pobl anghennus yn esau at Iesu. Mae'r eglwys yn le i bobl toredig ac anghennus i ddod at ei gilydd. A felly peidiwch teimlo cywilydd. Peidiwch meddwl bore yma, na, fi angen cael popeth yn sorted yn fy mywyd i. Na, dewch at yr arglwydd Iesu Grist. Mae Iesu ei hun yn dweud yn dydy mewn man arall, dewch ata fi. Pawb sy'n blinderog a llwythog, mi rof o'r phwystra i chi. Chi'n gwybod, mae Iesu fel dyn yn gallu cyd ymdeimlo gyda ni yn ein poen, yn ein gwendid, yn ein dioddefaint. A mae Iesu hefyd yn gallu iachau. A ni'n gweld hynny yn yr hanes, yn dydyn ni. Roedd yr holl dref wedi ymgynnull wrth y drws, iachaodd ef lawer oedd yn glaf, dan amrywiol ab iechydon, a bwriodd allan lawer o gythreiliad. Mae Iesu'n gallu iachau, a dwi ddim di newid heddi. Mae ganddo fe'r un grym heddi, ni'n credu mewn Duw sydd yn able i'n iachau ni trwy ffydd. Mae'n able i'n ryddhau ni o effeithiau pechod a'r cwymp. A felly, mae eisiau ni ofyn am hynny. Mae'n beth iawn. Os ych chi'n sal, yn gorfforol neu'n emosiynol neu beth bynnag arall, sy'n bynnag mae effeithiau'r cwymp wedi effeithio ar eich iechyd a'ch corff chi, mae'n iawn i weddio. A mae'n iawn i ofyn i eraill weddio drostoch chi. Gweddio bydd yr arglwydd yn ymyrryd ac yn iachau, mae'n able i wneud. A fe fydd yr arglwydd yn ateb. Falle ddim yn syth, does dim addewid o hynny, does dim addewid bydd yr arglwydd yn rhoi iachad gwirthiol yn y fan ar lle. Mae'n bosib, mae'n gallu. Ond ein gobaith sicr ni fel Cristnogion yw un dydd bydd pob afiechyd yn cael ei ddelio gyda. Bydd pob effaith o bechod yn cael ei gymryd i ffwrdd unwaith ac am byth. Byddwn ni'n derbyn corff newydd. Dim mwy o salwch, dim mwy o wendid, dim mwy o ddioddefaint. Byddwn ni'n gyfan eto ac yn ein iawn bwyll. Mae hynny yn sicr i ddod. Os ych chi'n Gristion, fe fydd yna ddiweddu'r poen, fe fydd yna iachad. Nawr, sut mae hynny'n gallu digwydd? Sut mae hynny'n dod i ni? Wel, fan hyn ni'n dod at ein ail bwynt ni, chi'n gweld. Mae Iesu wedi dod i roi gorffwys corfforol, mae'n gallu roi gorffwys corfforol, ond nid dyna ei flaenoriaeth.
Mae gan Iesu gonsern am ein gorffwys corfforol, ond blaenoriaeth Iesu yw ein gorffwys ysbrydol. Mae Iesu yn brysur yn dydy, yn iachau'r holl bobl yma, tan yn hwyr y nos. Ac yna, ni'n clywed yn adnod 35, bore tranoeth yn gynnar iawn cododd ef ac aeth allan, aeth ymaith i lenig ac yno roedd yn gweddio. A tra bod yna'n gweddio, yn ceisio y tad, mae'r disgyblion yn dod i chwilio amdano fe, a maen nhw'n dweud, come on, mae pawb yn dygeisio di. Mae yna fwy o bobl angen dy help di, mwy o bobl angen ei iachau, mwy o gythreiliad. Mae'r gwaith yma o roi gorffwys corfforol yn dal i fynd. Ond mae Iesu'n rhoi'r ateb syfrdanol yma, yn dydy? Adnod 38. Awn ymlaen i'r trefi nesaf, i mi gael pregethu yno hefyd. Oherwydd i hynny y deithim allan. Os ni'n onest, falle ar yr olwg gyntaf, bod geiriau Iesu fan hyn yn ymddangos yn hirt. Beth gall fod yn fwy pwysig na hyn? Mae'r bobl yma mewn poen, maen nhw'n diodde. Mae'r bobl yma'n tyrru i dyweldi, mae'n y gyfle fan hyn. Mae'n y fwrlwm, mae ganddyn nhw anghenion real a ti'n gallu helpu nhw Iesu. Ond chi'n gweld nid y dorf, nid poblogrwydd, nid bwrlwm sy'n mynd i ddenu Iesu. Mor dyner yw e, mor addfwyn yw e, gymaint ei gonsyrnau am ein corff ni, am iechyd ni, nid anghenion corfforol neu tymhorol yw blaenoriaeth y brenin yma. Blaenoriaeth Iesu yw pregethu. Pam? Wel, oherwydd dyma'r ffordd i gael gwir orffwys. Gorffwys ysbrydol, gorffwys tragwyddo. Mae Iesu wedi dod i ddelio gyda nid, fel oedd Beds yn sôn gynnau, diolch Beds, nid y pot. Mae eisiau edrych ar ôl y pot. Diolch beth, mae'n mynd i roi pot newydd sbon i ni un dydd, ond beth sydd angen gofalu amdano fe yw'r greiddiau. Y bywyd mewnol, yr enaid tragwyddol yma sydd gennym ni. Yn ein tŷ ni, mae yna sawl man yn y tŷ. Os chi'n edrych ar y wal mewn gwahanol lefydd, mae yna rhyw gylchoedd di ymddangos. A mae'r plaster di rhyw fath o cracio yn y cylchoedd yma. Beth un nhw yw lle mae'r sgriw o dan y plaster bach yn rhydd. Dwi ddim yn gorffwys fel mae fod. Mae'n symud o gwmpas. A felly mae'r plaster bod yn symud, a felly mae'r plaster yn popio i ffwrdd. Nawr, gallwn ni, tan i'r hen plaster off, rhoi bach o filler, bach o baint, a bydd e'n edrych yn oce am ychydig. Ond cyn bo hir, bydd yr un peth yn digwydd to. Pam? Wel, achos dwi ddim wedi delio gyda'r broblem dyfnach. Be chi fod i wneud yw rhoi rhywbeth mewn na sy'n mynd i gryfhau y sgriw, mynd i stopio fe rhag symud o gwmpas, mynd i roi gorffwys iddo fe. Yr holl bobl yma oedd yn dod at Iesu, mae lot ohonyn nhw fan hyn, mynd yna fwy yn dod. Maen nhw'n dod i cael ei gwella yn gorfforol, ond chi'n gwybod beth sy'n mynd i ddigwydd iddyn nhw? Maen nhw'n mynd i fynd yn sal eto. Ar cwpl o adegau, mae Iesu hyd yn oed yn atgyfodi'r meirw. Chymod, yr ultimate iachad corfforol. Ond beth sy'n digwydd i'r bobl yma? Wel, mewn ffordd, just troi'r cloc nôl mae Iesu, achos un dydd maen nhw yn marw eto. Hyd yn oed i'r rai sydd yn meddiant cythreiliad, mae Iesu yn i ryddhau nhw o'r dylanwad yna, ond dyw hynny ddim yn ei hun yn ddigon, mae angen rhywbeth dyfnach. Ni angen rhywbeth mwy. O'n i'n sôn yn gynharach yn dod ni am hufen ias.
Mae blas yn dda, mae sgwp yn well. Nath Elsie spot o ddoi yn y siop, chi'n gallu cael 6 sgwp. Right? Oedd yn dweud, pris, 6 sgwp, oedd hi'n amazed. Ond un eitha amazed, fel pwy sy'n gallu bita 6 sgwp? Cyn bod e'n toddi, heb sôn am cyn bod yn sic. Ond 6 sgwp? Oedd rhywbeth mwy. Un sgwp yn wych, 6. Mae Iesu di dod i roi, nid jyst gorffwys corfforol, falle byddwn ni'n dymuno hynny, a nid jyst gorffwys o problemau'r byd yma, byddwn ni'n dymuno hynny. Fe ddaw hynny. Ond mae wedi dod i roi gorffwys ysbrydol, gorffwys un henaid, gorffwys tragwyddol. Chwa, beth i ni angen bore yma? Beth i ni angen fwy na dim? I ni angen cael ein cymodi gyda Duw. I ni angen cael maddeuant pechodau. I ni angen cael heddwch i'n cydwybod. I ni angen cael gorffwys mewnol, gorffwys o'n gwrthryfel yn erbyn Duw, a gorffwys o yr hunan gyfiawnder yna sy'n gweithio mwyn trial achub ein hun. Falle bod e'n anodd i gredu hyn, os ych chi mewn lot o boen ac yn mynd trwy'r storm, ond nid eich problem penna chi. Yw gwendid corfforol neu meddyliol na dim byd arall. Fy mhroblem penna i yw bod fi ddim yn iawn gyda Duw. Nes bod fi'n dod at yr arglwydd Iesu Grist ac yn rhoi fy ffydd i ynddo fe ac yn troi o'm hechod ac ato fe. A chi'n gweld, mae hynny dim ond yn dod trwy gredu. A mae credu dim ond yn dod trwy glywed. A mae clywed dim ond yn dod trwy bregethu. A felly mae Iesu'n dweud, awn ymlaen. Awn ymlaen. Dyma pam wedi dod ymlaen i'r tre nesaf, ymlaen i'r synagog nesaf, ymlaen i'r bobl nesaf, achos mae nhw angen clywed hefyd. Ac mae beth sy'n drawiadol, falle wnaeth chi sylwi ar hyn, yw'r ffordd mae Iesu'n rhoi gorffwys i ni, yw trwy roi lan ei orffwys e. Ni'n gweld hynny yn y darn, yn di ni. Mae Iesu, mae wedi bod yna, mae wedi bod yn dysgu ac yn iachau yn ystod y dydd, ac yn yr holl cleifion yma'n dod, a felly mae'n cario ymlaen gyda nhw tan yn hwyr, y nos ni ddim yn clywed pryd mae'n stopio, ond yna, bore tranoeth yn gynnar iawn, pan mae pawb arall dal yn ei gwely, mae e'n codi mwyn gweddio, ac yna ffwrdd â nhw. Ymlaen â fe. Mae Iesu'n rhoi lan ei orffwys e. Dwi bron fel petai beth yn stopio ydy e. Mynd o le i le. Ar hyd y llwybr yna sy'n arwain at y groes. Nes i ddarllen rhywbeth diddorol wythnos yma. Ond ni ddim yn cofio hyn falle o'n i wedi clywed o'r blaen. Yn ôl pob tebyg, oedd pob synagog yn gwynebu Jerusalem. A felly wrth i Iesu fynd i bregethu o synagog i synagog, pob tro, bydde fe'n gwynebu Jerusalem. Gwynebu'r groes. Gwynebu'r hyn oedd o'i flaen ac wrth gwrs ar y groes. Mae Iesu yn diofe. Ar y groes mae Iesu'n cymryd ein melltith ni, ein cosb ni. Ac ar y groes mae Iesu yn ennill gorffwys i ni. Dyna pam daeth e. Dyna pam nath e gomisiynu ei ddisgyblion, dyma pam nath e roi y Beibl i ni, dyma pam i ni wedi cael ein hanfon fel eglwys efo'r neges yma mwyn i bobl glywed a chael gorffwys. Dyna'r gorffwys sydd ar gael i ni y bore yma. Diolch iddo. Amen. Na ni weddio. Arglwydd i ni yn dod at ti y bore yma yn
yn bobl cyflawn yn gorff ac enaid. Dad ni yn gweddio, yn neud i weithio, yn ein plith ni. Mewn ffordd rhyfeddol a gwirthiol arglwydd, i ddangos dy fawredd di. Dad ni'n cyflwyno'r rheini yn ein plith ni, ac yn ein teuluoedd ni, yn ein ffrindiau ac eraill ni'n ymwneud â nhw, ni'n gweddio, arna ti i dostyrio. A bydda di yn abl ac yn ewyllysgar arglwydd i iachau. Dad, yn fwy na hynny hyd yn oed, ni'n gofyn arna ti roi gorffwys i'n hyneidio ni. Arglwydd y bydda pob un yma bore yma'n gwybod ein bod ni wedi derbyn y maddeiant yna sydd ar gael. Bod yna ddim mwy gennym ni wneud. Bod dim angen i ni weithio neu ymdrechu mwyach i ennill dy gariad di. Arglwydd, ro'r tangnefedd yna sy'n dod o wybod fod na fywyd tragwyddo gennym ni. A fod na gorff newydd yn disgwyl amdano ni un dydd. Ac arglwydd, does dim ots beth sy'n digwydd. Bod dim byd yn gallu'n gwahanu ni nawr oddi wrth dy gariad di yng Nghrist. Da derbyn ein mawl ni a'n diolch ni. Am bod ni'n dod yn enw'r arglwydd Iesu. Amen. Amen. Ni'n mynd i ganu Emyr i orffen rhif 4. Pedwar yn y llyfr yma. O, am dafodau fil ar gan, i'n prynwr i roi mas, bawl ag ogoniant fy arglwydd glân, gorchestion mawr, ei ras. Ac ymlaen yn ei sefyll i ganu.
yfed i ras ein harglwydd Iesu Grist, a chariad Duw, a chymdeithas o'r ysbryd glân, a fod gyda ni oll o'r awr hon ac hyd byth. Amen.